Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Al-Mukarram, yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Dzulqarnain Adz-Dzahir serta putra beliau, para asatidz, para guru-guru agama, para santri, santriwati, para hadirin, hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Ahkamul jabirati ay hadhihi ahkamul jabirah. Ini hukum tentang perban. Artinya kita beparban, betangkir misalnya, kenapa? Karena patah betis misalnya atau patah tangan, kebetulan anggota yang diparbanin itu anggota wudu. Al-jabiratu, bermula jabirah, yaitu satirun, yang menutupi, alal udwi, atas anggota, tamna'u, mencegah itu jabirah, usulal ma'i, akan sampai banyu, ilal basyarati, ke kulit. Betangkir, beparban tangan kayak apa? Berwudu, ada juga hukumnya dijelaskan lengkap. Islam ini menunjukkan kebenaran Islam itu hukum tentang apa? Hukum Islam mencakup semuaan aspek, semuaan ada hukumnya dalam Islam, semuaan ada syariatnya, ada aturannya. Dari kita bangun guring tuh sampai kita guring ada hukumnya. Cara beribadah pun jelas juga, kayak apa amun ini, macam apa bila nang kayak ini, macam apa bila nang kayak itu. Nah, ada semua. Mun agama lain apa? Beribadah seminggu sekali. Iyalah. Bila parai ya. Mun kita ini ada syariatnya. Kita berwudu bila sihat kayak ini, bila nang garing kayak ini, sembahyang bila sihat nang kayak ini, bila musafir kayak ini, bila garing kayak ini. Nah, ini Allah ada semua. Nah, kita membahas kayak apa amun kita berwudu kebetulan karena ada luka atau sesuatu yang mesti kita menggunakan perban, kita memakai perban. Nah, kayak apa wudu kita itu? Hukmuha, bermula hukum jabirah, illam yakhshad dharara, jika tidak takut dia akan mudarat, min naz'iha, dari mencabut jabirah. Amun kada takutan mudarat, fayajibu alaihi naz'uha, maka wajib atas dia mencabut jabirah itu. Jadi amun kita beparban tangan karena luka, amun kada papa bila dicabut, kita hendak berwudu, kada papa cabut, wajib mencabut. Bila kada papa, bila kada mudarat, ketika kita hendak berwudu untuk mencabut perban, maka hukumnya wajib mencabut perban itu. Wa illa, dan jika tidak, Bang, artinya amun mudarat, bila dicabut mudarat,
Banyak kalau orang nang luka-luka tuh nang kada kau sama sekali dicabut parban itu. Bila dicabut bisa lambat wagas, bila dicabut bisa banganga luka itu, nah malibar jadinya. Fala maka kada wajib mencabut parban itu. Artinya biar aja berwudu dengan memakai parban itu. Kaifiyatu wudhu'i sahibil jabirati, cara berwudu orang yang memakai parban. Kayak apa cara berwudu orang nang di tangannya itu parban. Misalnya kita ambil contoh tangan, amun parban diparut lah nggak ada apa-apa, damai aja. Mun parban misalnya di pinggang atau parban misalnya di paha betis kada apa-apa. Ini kisah di anggota wudu bang nah. Kaifiyatu wudu'i sahibil jabirah, cara berwudu orang yang memakai parban. Caranya ada 5 urutan ini nah. Namun kada mengaji kada tahu nih. 5 mesti digawi 5 macam nih. Bila orang berparban di tangan tuh, dan parbannya kada kawa dicabut, kada kawa dilepas. 5. Ini ada kawa kada mengaji, kada kawa kada belajar. Tahu lah nang 5 ini bila kada belajar. Kau lah mengatakan nang 5 ini bila kada berkitab ya. Kecuali cerdas benar orangnya. Aku hafal sekali mendengar hafal. Nang kayak Imam Syafi'i itu. Imam Syafi'i itu sidin sekali mendengar hafal. Bahkan ada riwayat mungkin sekali melihat aja nah apa. Nang kayak skin alat nang kayak komputer gitu nah. Set. Ayo ada apa komputer ada lain. Set hafal. Memang ada orang-orang diberi Allah anugerah nih tuh. Kayak Gus Dur tuh. Gus Dur itu sidin diberi Allah kekuatan hafalan. Allah yarham luar biasa. Jadi Gus Dur minjam buku kandel. Buka sidin kan kaur mata sidin kan banona. Sudah aja deh. Sudah aja sih. Takutnya dapat sidin terus. Halaman bosan ya. Nomor HP orang aja 3.000 hafal nomor HP orang. Mun seorang nomor HP seorang aja diingat. Gus Dur 3.000 nomor HP hafal. Begitu pada orang hafal. Nugerah Allah Ta'ala. Dan ujar Gus Dur, waktu bercalon Prabowo ini gagal terus 2029 tahun Megawati kalah Prabowo tuh. Jadi Gus Dur kamu sabar aja, kamu masih anom ya Gus Dur. Kamu kena jadi presiden di akhir umur ikam juga kau yang tuha. Kamu sudah tuha ini jadi presiden ya Gus Dur. Gus Dur meninggal sudah 2009, 2024 umur 71, paling tuha presiden bang, tegaran dilantik nih Prabowo. Itu sudah dikatakan Gus Dur wali nama dehi. Berarti orang mendukung aku Gus Dur bang medehi.
Behimat dukung si A dukung si B aku kurehing na deh. Kurehing. Aku tahu jaga nang jadi Prabowo. Ai Gus Dur mah deh. Jadi jago rasa kumpul Gus Dur itu abahnya wali, kainya wali, sidinnya wali. Jadi ada orang waktu kisah guru sombol nih, melihat Gus Dur di TV ceramah pidatoan presiden, melihat orang Gus Dur sarik Gus Dur nih, ini banyak orang sarik Gus Dur nih kan banyak. Macam-macam ada Gus Dur menjadi antik Yahudi macam-macam. Jadi lalu orang nih kamu muaran Gus Dur mahuyungi KTP itu mangantuti Gus Dur cenah ceramah di TV bohuyong burit kantutinya napa aja guru sombol TV-nya maladum orangnya picak. Kisah guru sombol tuh tadi aku seorang dengar waktu pengajian enggak. Jadi TV-nya maladum, terbakar juga semua, orangnya picak. Dan satu-satunya presiden nang sudah datang ke Guru Sokompol tuh nang begitu datang Guru Sokompol menyambut dulu ke bendera Bawa Sidin ke Sokompol. Mbah itu Bawa Sidin ke kamar halwat nang kada boleh orang lain masuk berduaan aja di kamar halwat Guru Sokompol tuh. Gus Dur dibawa pulang ke mana nih ke Kalampayan. Nah Guru Sokompol merit nih. Jadi waktu di Kalampayan tuh Gus Dur tuh bepandiran lawan Datuk Kalampayan. Itu hanyar punya seharian tuh Guru Sokompol aja ada berpisah. Sampai nang bulik Guru Sokompol matarakan pulang ke pesawat. Nah ada lagi kam ajudan Gus Dur Sutarman katanya polisi Sutarman. Jadi Gus Dur ajudan ikamnya Sutarman naik kena ajudan hanyar nih ajudan ikamnya kena jadi Kapolda Jakarta. Ikamnya kena jadi Kapolri. Jadi Jokowi itu Gus Dur juga. Waktu Jokowi masih wali kota Solo tuh Gus Dur bilang ke wali kota ke Solo. Jokowi itu masih wali kota Bipai. Masih wali kota. Datang kano Jokowi itu. Jadi jangan sambat Gus Dur Jokowi ini cagaran jadi presiden kayaknya jadi gubernur di KE kayaknya jadi presiden. Ini Prabowo juga sambat presiden. Prabowo kan jadi presiden di usia tua. Umur 71 paling tua presiden tigaran dilantik Prabowo nih. Pendukung mana kah lagi? Siapakah? Oh aku Anies misalnya. Terima kekalahan. Jangan menghina-hina, jangan jela-jela, sudah anunya. Jangan daripada curang-curang culas-culas ya. Lawan ada janji Prabowo bila mitor laksana sampai kabungin nih janji Prabowo apa setiap anak-anak nang sekolahan itu dapat makan siang gratis. Nah itu kemungkinan besar karena bila ini itu sampai ke kita kemungkinan besar bisa SPP itu diturunkan. Tuh kalau program itu berjalan. Aku ini kadang berkisah sebelum pemilu kayaknya sama orang kampanye tim sukses kena awal dipadahi orang. Namun sudah ini sudah kampus sudah pilkada sudah pemilu sudah jelas mana hanya aku kisahkan buah nikam. Namun waktu masih nang kampanye semalam tuh ada hendak berkisah aku karena sangka orang aku tim sukses.
Silahkan aja milih siapa aja, siapa kah? Anies kah? Tetap baik kalah. Terima aja maksudku, jangan manu lagi mencari kesalahan, lagi menyembeti di apa gunanya? Ini pun masih aja kada diterima di Facebook di mana-mana ini. Apalagi nambah sot bakal lahian apa lu aneh juga. Terima aja sudah. Ada kawaju ya kita ini. Cara kita penting kita napa beribadah nyaman. Yalah. Belajaran nyaman, makan nyaman. Guring nyaman. Kaifiyatu wudhu'i sahibil jabirati, cara berwudu sahibil jabirah urana memakai parban. Pertama, ini caranya nih. Pertama, yatawadda'u, berwudu dia hatta sehingga yasila sampai dia ilal udwi ke anggota alladzi alaihi satiru yang atas anggota itu parban. Jadi wudu misalnya parban ada di tangan kiri. Jadi wudu dulu. Ya berwudu mah hadis kecil karena Allah wudu. Nah, sebelah tangan misalnya tangan kiri kada diapai parban anu betangkir misalnya hanyar tangan kanan wudu. Begitu tangan kiri satup dulu. Satup tangan kiri nang beparban. Yang kedua, yatayammamu, bertayamum dia anil jarih, daripada yang luka itu. Jadi nang luka ini sini, ini parban misalnya, parban. Jadi begitu berwudu sampai tangan kanan, karena sihat aja bang, ini luka aja nih sini parban kah, hindi plus sekali, nang ada kau dipacu-pacul tuh. Betayamum tak? Betayamum. Ya tayammamu anil jarih, betayamum dia daripada yang luka. Jarih itu yang luka, yang terluka. Nah, tayamum. Usuk seadanya. Nah, ini. Nah, tayamum. Misalnya parbannya di sini misalnya, nah. Kemudian yaghsilus sahiha, dia membasuh akan nang sehat minal udwi, dari anggota. Dia membasuh nang sehat daripada anggota. Imbah tayamum nang sehat napa misalnya parban bisa di tangan sini aja. Sini. Nah, jadi basuh. Nah, imbah sudah bertayamum tadi hanyar basuh nang sihatnya basuh. Nah, lah basuh kan tangan bang, dibasuh sampai ke sini. Di sini kan ditangani parban misalnya, lah. Nah, dia membasuh yang sehat dari anggota. Kemudian yang keempat, yamsahu bil ma, dia menyapu dengan banyu alas satiri, atas perban, alladzi, satir yang penutup ya parban, alladzi alal jurhi, yang ada atas luka. Nah, imbas sudah dibasuh nang sihatnya, kemudian nang parbannya nang menutupi luka itu disapu lawan banyu. Bedanya kalau membasuh itu kan banyak banyunya. Kalau disapu tuh asa dibasahi tangan kita nang kanan nih, basahi anu akan japayakan atau menyapu ngarannya. Nah, itu amun membasuh kan banyak banyunya. Amun menyapu tuh asal ada, nah asal basah, beri tangan kita asal basah, nah sapuakan ke atas parban itu. Nah, mbak sudah itu nang kelima, yukmilu, dia menyempurnakan
ma baqiya sesuatu yang tersisa minal wudu'i daripada wudu. Sempurnakannya lagi. Imbah tangan kiri apa? Menyapu kepala. Imbah nyapu kepala apa? Menyapu telinga. Iyalah. Nah imbah nyapu telinga hanyar membasuh batis. Nah lima urutannya. Jadi baudu dulu. Pertama baudu dulu sampai anggota nang beparban. Kemudian dia betayamum daripada nang luka itu. Mbak sudah ditayamuminya atau tayamum itu sebagai ganti daripada inya kadakawa sampai ke kulimbit anggota nang luka itu. Kemudian yang ketiga, dia membasuh nang sehat dari anggota nang luka. Itu dibasuh. Nang keempat, dia menyapu dengan banyu atas perban nang ada di atas luka. Nang kelima, dia menyempurnakan sesuatu yang tersisa daripada wudhu. Sempurnakan sapu kepala, dua telinga, hanyar membasuh batis. Kaifiyatu ghusli sahibil jabirati, cara mandi urang yang beparban. Kayak apa Pak? Kalau tadi kan cara wudu urang yang beparban. Kalau mandi orang beparban kayak apa? Misalnya tangannya beparban junub, kayak apa mandinya? Dicabut parban kadakawa. Dicabut parban kadakawa kayak apa? Yatakhayyaru, memilih dia. Oh nyaman ini nih. Yatakhayyaru, memilih dia baina ayyuqaddimal ghusla, antara bahwa dia mendahulukan mandi awalan mula-mula, awit tayammuma, atau dia mendahulukan tayammum. Boleh berdahulu mandi hanyar bertayammum, boleh juga. Wal afdalu, paling afdal, taqdimut tayammumi, mendahulukan tayammum. Nah itu paling afdal. Liyuzila, agar menghilangkan al-ghuslu, ulih mandi, asarat turabi, akan bekas tanah tayammum. Nah itu, jadi kalau orang tuh kebetulan batisnya beparban, tangannya beparban janabah, mandi junub kayak apa? Mandi kuboy lo, nah kuboy tanpa usah dicabut parbannya, karena dicabut berbahaya, lambat wagas lukanya nito. Nah kuboy nang sampai ke anu itu tuh, misalnya kawa dibasuh di atas parbannya itu, atau disapu lawan banyu, basahi tangan, nah sapui parbannya itu lawan banyu. Nah nita, nah imbah itu mbak sudah lilip lawan banyu, hanyar betayamum. Betayamum itu sebagai manutupi daripada banyu nang kada sampai ke kulimbit, karena terhalang parban. Itu kalau hendak mandi berdahulu hanyar tayammum. Tapi yang paling afdal mendahulukan tayammum. Jadi tayammum dulu hanyar mandi. Sakira bersih awak, karena mandi badudi itu membersihi debu-debu dari bekas tayammum itu. Kama qala sahibu Safwatiz Zubat, sebagaimana berkata pengarang Safwatiz Zubat. Wa junuban khayyirhu an yuqaddima al-ghusla au yuqaddimat tayammuma. Wa junuban, dan akan orang junub, khayyirhu, beri pilihan olehmu akan dia, ayyuqaddima, bahwa dia mendahulukan
al-ghusla akan mandi boleh, au yuqaddimat tayammuma mendahulukan dia akan tayammum. Nah afdal tayammum dahulu, tayammum dahulu hanyar inya mandi kalau orang junub. Al-hukmu idza arada an yusalliya fardan akhara wa huwa ala tuhrin min qablu. Hukum apabila menghendaki seseorang bahwa sembahyang dia akan fardu yang lain dan dia atas suci min qablu dari sebelumnya. Pertama fil wudu'i pada wudu. Nah, ini kisah tentang orang yang beparban tadi. Orang beparban ini sudah berwudu dengan nang tahapan-tahapan nang 5 tadi. Nah, ini berwudu dengan tahapan nang 5 tadi. Jadi berwudu sampai anggota nang diparbani. Kemudian bertayammum, hanyar dia membasuh nang sehat dari anggota nang beparban. Nang keempat dia sapu dengan banyu parban nang menutupi anggota nang luka itu. Nang kelima dia menyempurnakan yang tinggal daripada anggota-anggota wudu. Sembahyanglah inya zuhur. Sembahyang zuhur inya. Kebetulan kada betal sampai asar. Karenanya sembahyang zuhur inya kira-kira jam setengah, kadang alih nih anunya nih garing bang misalnya. Jadi 2:30 hanya sembahyang zuhur inya misalnya. Lalu masuk asar. Kayak apa? Kayak apa inya asar masuk? Nah, fil wudu'i pada wudu nang di atas tadi kayak apa? Wudunya ada batal dah. Cuma ini tayammum aja. Tayammumnya apa? Menutupi banyu nang kada sampai ke kulit. Nah, jadi alaihi wajib atas dia bila hendak beasar, contohnya hendak beasar misalnya, wajib atas dia ayyatayammama faqat, bahwa dia bertayammum saja. Indan Nawawi, menurut Imam Nawawi. Menurut Imam Nawawi. Wahwa, dan pendapat Imam Nawawi al-mu'tamadu, yang mu'tamad. Wa indar Rafi'i, dan menurut Imam Rafi'i yatayammamu, dia bertayammum. Bertayammum kayak Imam Nawawi aja tadi. Kalau Imam Nawawi tayammum aja, karena tayammum itu kada boleh bang untuk 2 fardu. Kalau wudu hendak 10 fardu kah? Kalau ibaratnya toh, kalau tayammum sekali fardu aja. Nah jadi ujar Imam Nawawi boleh kita tayammumnya aja, wudunya karenanya kada batal, kada perlu. Nah, jadi tayammum aja ujar Imam Nawawi, dan ini nang mu'tamad. Menurut Imam Rafi'i, ya tayammamu, dia bertayammum, wa yu'idu, dan dia mengulangi ghaslal a'dha'i, membasuh anggota allati min ba'dil udwi, yang dari sesudah anggota alladzi alaihi satiru, yang ada atas anggota itu satir penutup atau parban. Nah jadi kalau Imam Rafi'i tarumit, Imam Rafi'i misalnya parban itu di tangan kiri. Jadi aku misalnya sembahyang 2:30 zuhur dengan tangan beparban. Begitu selesai zuhur 1/2 jam asar masuk. Jadi kalau Imam Nawawi tayammum aja dia selesai sembahyang asar, dan itu selesai, kada mengkada-kada lagi, kada mau ulangi lagi.
Nah, ada Imam Rafi'i kada imbah batayamum maulangi anggota nang sesudah anggota nang beparban. Jadi kalau nang beparban itu tangan kiri, imbah batayamum langsung membasuh kepala, menyapu kepala. Jadi kepala disapu, talinga itu sunat aja bang. Ibadah tinggal ada bapak kepala lawan betis. Nah itu. Kalau nang beparban tangan kanan, imbah tayamum basuhlah tangan kiri. Hanyar kepala, hanyar betis. Artinya wajib ma'asahi. Tapi anggota nang imbah nang beparban itu menurut Imam Rafi'i. Jadi kalau dua imam ini beda, Imam Nawawi, Imam Rafi'i itu beda pendapat, itu nang diperpegangi adalah Imam Nawawi. Kalau misalnya Imam Nawawi pendapatnya kayak tadi, Imam Nawawi berpendapat hanya tayamum. Sementara Imam Rafi'i berpendapat imbah tayamum mesti dilanjutkan dengan membasuh anggota nang diparbani. Nah, maka itu nang mu'tamad adalah pendapat Imam Nawawi. Kenapa? Sebabnya ketika Imam Rafi'i, Imam Nawawi ini berbeda pendapat, nang dimu'tamadkan adalah pendapat Imam Nawawi. Nah, itu ada kejadian, di mana kejadian itu ketika Imam Rafi'i mengarang kitab. Ketika Imam Rafi'i mengarang kitab, pajah lampu, maka bernyalalah pulpen nang dipegang oleh Imam Rafi'i. Menyala pulpen nang dipegang oleh Imam Rafi'i, menyala. Di kejadian lain, ketika Imam Nawawi mengarang kitab, pajah jual lampu, maka yang bernyala itu tangan Imam Nawawi, jari jemari Imam Nawawi. Apa hikmah dibalik itu? Ini sama pada ulama besar nih, pengarang kitab, dia wali. Tapi ketika pajah lampu, situasi pajah lampu, Allah memberikan karamat kepada dua orang ulama ini dengan karamat nang sama tapi berbeda. Yang satu nang benyala pulpennya, nang satu nang benyala jari-jarinya. Nah, disinilah hikmah, seakan-akan Allah hendak memberitahu kepada umat muslim kalau berbeda pendapat antara dua imam ini, ikutilah. Tapi kada salah bang, kada salah, tapi nang lebih diutamakan, nang lebih dimu'tamadkan adalah pendapat Imam Nawawi. Kenapa? Karena kalau Imam Rafi'i itu nang banyala tuh pulpen itu mumfasil, pulpen itu berpisah. Sementara Imam Nawawi nang banyala itu jari itu muttasil, tersambung. Nah, dan dalam Alfiyah Ibnu Malik, nang buah nikam insyaallah hafal kalau Alfiyah. Wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji'al
muttasil. Nah, wa fi ikhtiyarin, dan pada waktu normal, la yaji'ul munfasil, kada boleh menggunakan damir munfasil. Idza ta'atta, apabila mungkin haja, apabila kawa haja, ayaji al muttasil, menggunakan damir muttasil. Selama damir muttasil kawa, kada boleh munfasil. Nah, selama pendapat Imam Nawawi kawa diumpati, kita kada usah memakai pendapat yang lain. Nah, itu maksudnya. Contoh kayak kalau dalam saraf lah, kawa haja darab tuhu, kawa haja Zaidan darab tuhu, akan si Zaid darab tuhu, memukul aku akan si Zaid. Damir hu itu damir muttasil, darab tuhu Zaidan darab tuhu, kawa haja darab tuhu, hu itu damir muttasil nang tersambung lawan darab tu. Kawahaja, nah bila kawahaja menggunakan damir nang bersambung darab tuhu, kada boleh Zaidan darab tu iyahu, kada boleh. Nah, damir munfasil apa? Iyahu, iyahuma, yahum, yaha, yahuma, yahunna. Maulah, ada. Yalah. Kamu perlu belajar tuh buntungai ini. Kalau satu tuh nak benar dihimatin itu, nahu saraf tuh perlu benar, mati sudah dibagi sudah, nang sekira jangan tapursir. Kelas 1 kelas 2 tuh pangiannya tuh, nang ianya bila ikam paham kelas 1 kelas 2 tuh nahu saraf, insya Allah selanjutnya ikam bertambah aja tanyaman tabuka. Tapi bila ikam kelas 1 kelas 2 kada sin pahaman, kelas 3 mungkin bingung, kelas 4 mungkin bingung, kelas 5 mungkin bingung, kelas 6 hendak kawinnya pikiran udah. Apa? Darab tuhu, awas aja masih, jangan darab tu iyahu, darab tuka. Kawajan itu jangan darabtu iyyaka. Itu Zaidun darabani, Zaid memukul dia akan aku. Kawajan darabani, jangan Zaidun daraba iyaya. Paham lah kita? Paham nih, ya nih. Mudahan paham. Wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyaji'al muttasil. Yang kedua, hukum apabila hendak sembahyang fardhu nang lain, sementaranya suci sebelumnya dan kada batal. Kalau wudu tadi cukup ulangi tayamumnya. Nah, kalau mandi bang, fil ghusli, pada mandi, ya tayammamu faqat, bertayamum saja dia. Ya tayammamu, bertayamum dia faqat saja. Bil ittifaq, dengan sepakat antara Imam Nawawi dan Rafi'i, sepakat. Jadi Imam Nawawi, Imam Rafi'i sepakat itu. Jadi kalau orang tuh junub, mandinya tayamum, sembahyang zuhur, lalu asar, hendak basar apa? Maasai mandi kah? Ada perlu lagi diasai mandi, tayamum aja nang diasai, pahamlah? Tayamum aja nang diasai. Kalau inyahan, kalau mandi toh, kama qala sahibu Safati Zubat,
wa yurid min ba'dihi fardhan wa ma ahdatsa fal yusalli in tayammama min hadatsin aw an janabatin wa qil yu'idu muhditsun lima ba'dal alil. Wa in yurid, jika menghendaki seseorang min ba'dihi dari sesudahnya fardhan akan fardu yang lain, misalnya mbak Juhur hendak basar, wa ma ahdatsa dan tidaklah berhadas dia, ini kada bakantut, kada bahira, kada bakami, fal yusalli hendaklah dia sembahyang in tayammama jika dia bertayammum an hadatsin daripada hadas kecil. Nah, jadi kalau inya semata-mata artinya baudu dan udunya kada batal, kayak apa? Tayamum aja tuh. Tayamum tuh untuk anar tadi, untuk mengganti banyu nang kada sampai ke kulimbit, itu aja. Awan janabatin tuh daripada janabah pang hadas besar, kayak apa? Tayamum aja juga, tayamum aja. Itu sepakat nih tata. Nah, wakil ada pendapat dikatakan, ini pendapat Imam Rafi'i, wakil dan dikatakan ini pendapat Imam Rafi'i tadi, yu'idu muhditsun, maulangi orang yang berhadas kecil, maulangi 5 bagi sesuatu anggota, 5 itu sesuatu anggota maksudnya, 5 bagi sesuatu anggota ba'dal alil sesudah nang sakit, misalnya nang beparben itu tangan kanan, jadi bilanya berwudu tuh, bilanya tayamum dulu, hanyar sambung udui, basuh pulang, nang tangan kiri dibasuh, kepala disapu, batis dibasuh. Nah, itu pendapat Imam Rafi'i. Kemudian hukmu salati sahibil jabirah min nahiyatil qadha fihi tafsil. Hukum sembahyang orang yang beparban dari segi mengqadha kayak apa? Nah, fihi pada itu hukumnya tafsil, ada rinciannya. Ya, syair. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Rabbana salli wa sallim ala nabiyyina bina mu'allim. Rabbana salli wa sallim ala nabiyyina bina mu'allim Muhammadin wal mulazim Muhammadin wal mulazim Rabbal alamin. Rabbana salli wa sallim ala nabiyyina bina mu'allim. Rabbana salli wa sallim ala nabiyyina bina mu'allim Muhammadin wal mulazim Muhammadin wal mulazim Rabbal alamin. Rabbana bil karim dzil jalali wa sifati syamim. Rabbana bil karim dzil jalali wa sifati syamim. Sahilna Rabbana al-alim. Rabbana al-alim. Rabbana al-alim wa'alim. Rabbana salli wa sallim ala nabiyyina bina mu'allim. Rabbana salli wa sallim ala nabiyyina bina mu'allim.
والملازم محمد والملازم رب العالمين بالخلق العظيم خلقتنا بالخلق التميم ربنا بالخلق العظيم خلقتنا بالخلق التميم خلقتنا حسن التقويم حسن التقويم أتمم خلقنا يا عظيم ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم ربنا صل وسلم على نبينا من المعلم محمد والملازم محمد والملازم رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kurangi ihunya nih. Di dalam kurang jelas nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wala hawla wala quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Wa min dzalik setengah daripada keistimewaan sembahyang annas salata bahwasanya sembahyang fiha pada sembahyang itu al-iqtirabu dekat min hadrati rabbil arbab dari hadrat Tuhan dari segala nang dipadahkan Tuhan. Rabbil arbab itu Tuhan dari sesuatu nang dipadahi Tuhan. Patung dianggap Tuhan, bubuhan Hindu, bubuhan non muslim tuh. Allah Ta'ala bang Tuhan dari segala nang dipadahkan Tuhan. Tuhannya ya Allah Ta'ala. Jadi artinya sembahyang itu ada kedekatan lawan hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala Allah berfirman wasjud waqtarib sujudlah engkau waqtarib dan mendekatlah oleh engkau. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunul abdu min rabbih azza wa jal aqrabu ma paling hampir sesuatu yakunul abdu yang adalah seorang hamba min rabbihi azza wa jalla dari Tuhannya wahwa dan si hamba itu sajidun sujud. Jadi paling dekat hamba lawan Tuhan ketika hamba itu sujud. Fa'aksiru maka perbanyak oleh kalian ad-doa akan doa waktu sujud nang itu. Karena waktu sujud itu kita
haratan dekat-dekatnya lawan Tuhan, banyaki berdoa di situ. Guru Saman mulia itu di antara tanda sidin itu bila sujud itu lawas. Apalagi sini sembahyang sorangan, sembahyang tahajud. Karena waktu sujud itu paparakannya hamba lawan Tuhan. Namun guru digampa sidin manjurakan benar bila sembahyang tengah malam tuh mun kawah aja lawasi sidin sujud. Lawasi aja sidin. Soah nang waktu sidin nang memimpin tuh nang saku beberapa jam sujudnya lawas benar. Karena waktu sujud tuh waktu nang parak benar lawan Tuhan. Tapi jangan guring lah. Tak malam pulang sujud bisa selajur mengaruh. Sekali bangun beliuran. Napakah dibaca? Napakah dibaca? Wa innama kana fis sujudi, hanya saja adalah pada waktu sujud itu qurbun khasun, kedekatan yang khusus. 5 karena sesuatu fihi pada sujud min mahdhi dzullil ubudiyati, dari kemurnian dzullil ubudiyah, kemurnian hinanya kehambaan di situ. Mahdhi itu murni, murni hinanya hamba di situ tuh. Kenapa? Limaqam izzatir rububiyah, karena makam kemulia, karena makam izzah mulia rububiyah ketuhanan. Muha nang paling kita jaga, muha nang paling kita rawat. Ketika kita sujud, muha itu malahan dihantak, dikabawahakan, bahkan posisinya harus lebih di bawah daripada burit. Iyalah, maulah tinggi burit pada muha hartan sujud. Mau ada sah nih tuh. Misalnya dibentali di mukanya pas waktu sujud, pas tinggi burit pada dahi, pada kepala. Ada sah, amun kadada uzur, amun orang uzurnya nang sembahyang bebangko tuh, lain kisah nih tuh. Amun kadada uzur, wajib posisi muha ini harus di bawah daripada pinggul, nah bokong. Coba ikam tengah malam tuh misalnya bangunan lawasi sujud, rasakan kedekatan lawan Tuhan. Mun kawa menangis nang bulan puasa parak nih nan. Mun kawa artinya ganang dosa, supannya kita lawan Tuhan, baiknya Tuhan lawan kita, sayangnya Tuhan lawan kita, perhatiannya Tuhan lawan kita. Sementara kita lawan Tuhan kajam apa? Tuhan memberikan nikmat lawan kita, sekira kita cinta lawan Tuhan. Sekalinya nikmat-nikmat nang ada nih kita gunakan sagan maksiat, sagan menantang sidin, sagan melawan sidin. Nah, pikirakan nang kayak itu. Haratan sujud nih di tahajud nih tuh misalnya tengah malam menangis, oh luar biasa nih tuh, luar biasa. Banyu mata setitis saja bila nang kayak itu, setitis saja banyu mata toh nang kayak itu tuh, itu membebaskan dari api neraka. Ada gampang-gampang nih tuh.
Wa min dzalik, setengah dari yang demikian itu kemuliaan sembahyang. Sembahyang apakah? Sembahyang wajib, sembahyang sunat. Anna sholata, bahwasanya sembahyang, fiha, pada sembahyang itu munajatu rabbil izzah, munajat lawan Tuhan. Munajat lawan Tuhan pemilik kemuliaan. An Anasin radhiyallahu anhu qala, daripada Anas radhiyallahu anhu beliau berkata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Nabi, innal mu'mina, bahwasanya orang beriman, idza kana fis salati, apabila adalah dia dalam sembahyang, fa innama, maka hanya saja, yunaji, munajat si orang beriman itu rabbah, akan Tuhannya. Orang beriman itu sesungguhnya, sebujurannya, bilainya sembahyang, jahatan munajat lawan Tuhan, bepandiran lawan Tuhan. Fala yabzuqanna, maka janganlah baludah dia, baina yadai, di hadapan, wala an yaminih, dan jangan juga baludah dari sebelah kanan, walakin, tetapi, an yasari, sebelah kiri bila hendak baludah, au tahta qadamai, atau di bawah dua batisnya. Kayak apa bang? Ini hadis bahari, waktu itu lantainya dari tanah. Wahadza, dan ini hadis, haitsu kanatis sholatu, sekira-kira adalah sembahyang itu ala turab, atas tanah, masih belantai tanah. Amun nang aden ini para selin bakarpit tah pulang. Wa illa, jika tidak tanah pang, bakarpit bepara selin, fayakhudhuhu, maka dia mengambil ludah, biadihil yusra, dengan tangannya yang kiri, kama nussa alai, sebagaimana dijelaskan atasnya. Jadi ludah tuh, nah, ludah kan ke tangan kiri, bila ke tangan, misalnya hibak londahak kah, beludah kah, bedahak kah, bila ditaguk betal lah, bila ditaguk betal sembahyang dahak tuh. Kalau ludah nang normal nih kan bapak, maksudnya ludah nang kada murni lagi, mati bazaka itu. Ludah nang kada murni, ada dahak, ada lendir, bila ditaguk sembahyang batal. Bila hartan puasa, puasanya pun batal. Jadi kayak apa? Kayak apa nih tuh? Bebatal sembahyang di tengah-tengah saf. Tengah-tengah saf, ya kayak apa? Pilihan tuh bisa ludahkan ke tangan kiri, genggemai lagi, karing seorang juga di tangan kena dah. Atau pusutakan kayak baju kah kamu, tapi kamu mana kah? Kamu kana kah? Asajan kamu ha. Atau nang nyaman ludahkan ke kantong baju, nang pas di sebelah kiri nih. Itu paling nyaman sudah, ludahkan ke kantong baju aja. Amun kayak ini bang, pasti bak dahak. Misalnya ada batal bang, ini kopiah dipacol, dulu pulang. Ada batal, namun sekali gerak ada berak, adanya bertahan-tahan, udah kan? Itu jadi anu tuh, jadi minyak rambut nih tuh. Kalau bersubur rambut kena. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, idza qama ahadukum ila sholati, apabila berdiri seseorang kalian kepada sembahyang, fala yabsuq amamah, maka janganlah baludah dia di hadapannya. Fa inna ma yunajillaha, hanya saja
yunaji, munajat dia Allah akan Allah, madama fi musallah, selama dia berada pada sembahyangnya. Selama dia berada pada waktu sembahyangnya itu dia munajat lawan Tuhan. Jadi hadapan itu tuh kinayah, bukannya Tuhan di hadapan kada, bukannya Tuhan di hadapan kada, atau gambaran, gambaran bahwa seakan-akan dia itu berhadapan lawan Tuhan. Lalunya bepandiran lawan Tuhan. Jadi lalu itu ditakzim hadapan itu. Dihadap jihad nang mengisyaratkan kepada Allah tuh diagungkan, dimuliakan. Kita bukan menyembah Ka'bah, tapi karena kita ini menyembah Allah, diisyaratkan dengan kita menghadap Ka'bah, maka arah Ka'bah itu alangkah baiknya diagungkan, alangkah baiknya dimuliakan, alangkah baiknya dihormati, ditakzim. Sehingga sebagian ulama itu ada nang ada hakun menghunjurakan batis ke arah Ka'bah. Dakon, menghunjur batis dakonnya ke arah Ka'bah tuh. Dalam kitab Ta'limul Muta'allim itu ada orang berdua sama menuntut ilmu nih. Jadi tolak berdua ke pesantren nang sama, ke guru nang sama, kitab nang sama, waktunya pun sama. Misalnya 6 tahun sama, boleh ke kampung. Anehnya saikong itu manfaat ilmunya, orang tuh hati tak buka mengaji lawan inya, tak buka hati belajar lawan inya, sehingga dia jadi ulama besar, jadi ulama yang terpandang di kampungnya. Sementara si nang saikong pada sama alumni pesantren juga, mengaji sama, gurunya sama, tapi Allah Ta'ala menutup hati orang itu untuk menghadap inya, datang lawan inya, menuntut ilmu lawan inya, belajar lawan inya. Hati orang itu kada ta'arah kepada inya. Allah Ta'ala menutup hati manusia untuk menghadap inya. Napa sebabnya? Sebabnya napa? Sekalinya napa? Nang saikong itu inya mengagungkan, mentakzim, memuliakan arah kiblat. Memuliakan arah kiblat. Kita bukan menyembah Ka'bah, tapi karena arah Ka'bah itu gambaran kita menghadap Allah, lalu kita disuruh memuliakan, mentakzim. Jadi seorang ininya bila apanya menghadap kiblat, mutalaah menghadap kiblat, untuk kebaikan-kebaikan dunia menghadap kiblat. Nah, lain kalau belajar nih, bila guru mengatur kayak ini, kiblat seorang murid ke guru, kiblat seorang murid ke guru, sini. Nah, itu waktu belajaran. Tapi di luar pada itu, waktu mutalaah, ini menghadap kiblat dan ini takzim lawan kiblat. Ada mau menghunjurkan betis ke arah kiblat, sebagaimana Nabi aja menyuruh kita bila hendak baludah, jangan baludah ke hadapan ya Nabi. Jangan baludah ke hadapan karena takzim kepada arah kiblat. Akhirnya apa orang itu? Karena inya mentakzim arah kiblat, maka hati-hati manusia Allah arahkan kepada inya. Hati-hati manusia Allah arahkan untuk mentakzim, memuliakan inya. Sementara nang saikong asal duduk aja, kada ada takzimnya lawan kiblat, kada ada hormatnya lawan arah kiblat. Akhirnya walaupun tamat pesantren, sekian puluh tahun pesantren, kada ada hasil apa-apa.
Orang tak tutup hati ke arah inya. Orang tak tutup hati mengaji lawan inya. Nang menutup itu siapa? Allah. Nah disinilah kayaknya bisa dihinggapi hasad, dengki. Napa aja nang itu tuh orang kasituan mengaji. Sementara inya tuh waktu di pesantren tapa imbai dia kok pangantukan. Kada pendapatan. Nya kada masalah pintar kada mengaji nih. Mengaji ini bukan masalah pintar. Banyak aja orang pintar waktu mengaji tapi ilmunya kada berkat. Banyak aja orang waktu mengaji itu pintar nomor 1, ranking 1 tapi ilmunya kada manfaat. Banyak nih tuh. Tapi orang nang walaupun kada pintar, kada pendapatan, tapi inya takzim lawan arah kiblat. Contohnya tadi takzim artinya arahnya aja nah diagungkannya, di mana arahnya menyembah Allah Ta'ala diagungkannya. Apalagi sesuatu nang dari arah situ inya dapat ilmu. Apalagi dari orang nang dari arah situ dia dapat ilmu. Siapa? Guru. Jadi orang-orang yang mengagungkan guru-gurunya itulah kebanyakan berkahnya tuh. Guru zuhdi itu sidin daripada takzimnya lawan guru sekumpul tuh. Waktu pembangunan sekumpul tuh, guru zuhdi itu tulak sidin di Banjar Bang. Habis sidin kan pimpinan Alpalah. Jadi tulak sidin ke sekumpul, umpat maaduk samin, jadi tukang sagan membantu guru sekumpul membangun majelis ar-raudah itu. Batu tukangan guru zuhdi itu. Dan hati guru zuhdi itu kada berubah, kada pisah, kada terpisah lawan guru sekumpul itu. Ta'aluk sidin lawan guru sekumpul begitu kuat. Sampai guru sekumpul itu meninggal, setiap haul guru sekumpul itu guru zuhdi tetap menunjukkan khidmat kepada tamu-tamu nang hadir ke haul guru sekumpul. Karena sidin artinya ini tamu paguruanku, maka aku wajib melayani. Jadi guru zuhdi itu bila haul sekumpul tuh waktu sidin hidup tuh kadada sidin yang berpakaian seperti pakaian ulama, berjubah, berbulang. Ada sidin berpakaian tukang parkir di parkiran sidin. Di parkiran. Kadang-kadang sidin jadi juru masak di dapur umum sidin. Jadi mencari guru zuhdi itu bila haul sekumpul tuh bisa di parkiran, bisa di dapur umum sidin. Khaddam mulai guru sekumpul hidup sampai guru sekumpul meninggal kada ada putus khidmat sidin lawan paguruan. Kayak apa? Berkahnya 49 aja umur sidin lah, 48 kata. Meninggal anumnya 48 tahun kah? 49. 48 kalau. Tapi putuslah amal sidin. Ada putus. Kuburan sidin rame diziarahi orang. Bahkan model jadi rute wajib wah ini. Hari bila ziarah nang Balirit mulai paringin ke sini. Karena dulu kalampayan besirih. Wah ini kada kalampayan sekumpul besirih guru zuhdi orang. 48 tahun aja sidin di dunia nih. Ayo. Khidmat paguruan. Dan sidin sakulah. Di Alpalah kada tamat sidin. Kalau pesantren Alpalah Penggeringan
walaupun Abah Sidin pengasuhnya Penggaringan ampe Sidin. Bolehkah labio kah mengaji lu wadah nangkai. Men itu hanya mengaji anu mualim guru syukur pulang di Banjar Teluk Tiram situ. Jadi Sidin sekolah kada tamat. Tapi khidmatnya mati jago kada pintarnya kada sekolah nih. Bila ikam berkhidmat, guru ridha, guru senang, dapat tuh manfaat, dapat tuh berkat. Dan yang penting itu, nang sebagaimana ucapan Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki, mazil tu taliba. Itu Sayyid Muhammad Maliki itu bersuara tuh, mazil tu taliba. Senantiasa aku nih sebagai santri, sebagai penuntut ilmu. Mazil tu taliba. Senantiasa aku nih sebagai penuntut ilmu. Apapun status kita, jangan pagat menuntut ilmu. Jangan ampih menuntut ilmu. Kalau misalnya, oh aku ini sudah mengajar, ampih menuntut ilmu, parah itu. Oh aku ini sudah Syekhul Kabir, guru besar, al-alim, al-allamah, al-arif billah. Bulang sudah kayak ketaraan. Nah, di Facebook bepulang, mana-manakah bagi-bagi status. Ada tuh misalnya tuh, ada mau lagi mengaji, ada mau belajar, tertipu nih tuh, tertipu. Tuh nang nyata-nyata sudah mengajar tuh, nang sudah nyata-nyata guru tuh, nang nyata-nyata dianggap orang tuan guru, ampeh mengaji, tertipu, tertipu. Apalagi nang masih santri. Nang nyata masih santri, merasa bisa membaca, merasa lancar membaca, merasa pintar, juara 1, juara 2 misalnya, merasa pintar sudah, lalu belajar mengulir, ada jagaran jadi napa-napa itu, ada jagaran jadi napa-napa. Guru sekumpul tuh Sidin sampai meninggal belajar aja masih. Sampai meninggal belajar. Apa guru Sidin tuh dalam manakib tuh guru Sidin yang secara zahir aja 200 kah? Nah, itu belum yang secara rohani lagi. Nah, akhirnya Sidin belajar ke guru Sarwani Abdan Bangil, lalu diserahkan kepada guru Said Amin Kutbi, lalu diserahkan kepada Datuk Kalampayan, lalu diserahkan kepada Rasulullah. Itu orang yang kelasnya tinggi sudah. Jadi Rasulullah bang lagi mah irit Sidin tuh. Rasulullah pun masih minta tambahan ilmu. Rasulullah tuh ada kali kena alim pada Rasulullah. Iya tuh Rasulullah tuh disuruh Tuhan, disuruh Tuhan. Wa qul rabbi zidni ilma. Surah Taha ada kata wa qul, dan kata oleh Muhammad, rabbi zidni ilma, wahai Tuhan tambahi ulun ilmu. Ilmu Tuhan itu kada ada batas. Ilmu itu sifat daripada sifat-sifat Tuhan. Dan Tuhan itu kada ada batas, kada ada hingga, kada ada ujung. Kada ada ujungnya. Amun ilmu Tuhan itu terbatas, berarti terbatas sifat ketuhanan. Mustahil. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Itu jar Tuhan.
Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidak diberikan kalian daripada ilmu kecuali qalil, sedikit. Kadada anunya ilmu tuh. Kita narana membatasi. Oh, aku nih sudah tinggi, sudah mengajar, sudah jadi tuan guru, sudah jadi asyaikhul kabir. Lalu kadang aku lagi belajar. Cuma kalau orang-orang nang kelas atas tuh belajar, tapi beda lawan kita orang nang di bawah. Nah, makanya guru sekumpul tuh kan sedang sampai ke Rasulullah melajari. Abdul Qadir Jilani ditakuni orang dalam manakib tuh ada. Pian ini siapa guru pian? Wahai Syekh mengambil ilmu di mana pian? Uji Abdul Qadir Jilani dahulu Jusiden. Aku mengambil ilmu kepada Hamadud Dabbas, wali kutub di zamannya. Nah, adapun sekarang sudah Sidin yang jadi wali kutub, Sidinnya raja seluruh wali. Siapa lagi kau melajari Sidin? Sidinnya yang jadi raja seluruh wali. Tetap Sidin belajar. Adapun sekarang Sidin aku mengambil ilmu kepada dua lautan, Bahrul Futuwah Sayyidina Ali wa Bahrun Nubuwah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Abul Hasan Ali Asyadzili, Sidin ketika Sidin di makam Qutbul Ali, kutub yang tertinggi pada zamannya juga, artinya memang jauh bang ratusan tahun selisih jarak antara Syekh Abdul Qadir Jailani dan Abul Hasan Asyadzili itu. Nah, dahulu Sidin mengambil ilmu ada siapa? Pian mana belajar? Wahai Syekh, dahulu Sidin aku belajar kepada Abdussalam bin Mashish Al-Hasani. Abdussalam bin Mashish Al-Hasani. Dahulu situ. Nah, adapun wahine aku belajar Sidin lawan 10 lautan. 10 lautan, 5 di langit, 5 di bumi. Wah, hebatnya orang. Artinya intinya orang tetap belajar sesuai makam orang. Nah, 10 lautan tuh nang di langit aku belajar kepada Jibril, Mikail, Israfil, Israel, dan malaikat yang bernama Ar-Ruh. Ada malaikat Ar-Ruh, ngaran malaikat tuh. Itu ngaran malaikat itu. Nah, 5 guru-guru Sidin di langit. Nah, di bumi 5 aja Sidin juga. Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, Sayyiduna Umar bin Khattab, Sayyiduna Uthman bin Affan, Sayyiduna Ali bin Abi Thalib. Orang itu artinya tetap orang menuntut ilmu, tetap orang belajar. Itu. Guru di Gampa tuh. Waktu Abah Sidin meninggal, dikiau oleh guru sekumpul artinya. Dikau guru sekumpul Amartapura nih. Kenapa? Ketika mahadab tuh berempatan aja nih, 4 mata di kamar khalwat guru sekumpul nih. Nah, jadi guru di Gampa tuh sudah dipanggil guru sekumpul secara khusus.
4 mata aja, mulai habis isya sampai subuh pandiran, sampai subuh guru sekumpul lawan guru di Gampato. Nah intinya guru di Gampato mahan diharapkan oleh guru sekumpul, saya kira mengaji ke sekumpul, artinya kayaknya guru sekumpul membimbing langsung, membimbing artinya mentarbiyah. Akhirnya Pak Bapandiran bulik guru pada Martapura bulik. Begitu artinya sampai ke rumah sudah ada dihadangi oleh kuitan sidin. Nah, pada meninggal tuh soalnya nang kuitan sudah menghadangi. Nah di rumah kan orang wali itu ada mati Bang. Orang wali itu ada mati. Ini mati itu sekedar nang kullu nafsin dha'iqatul maut. Di Quran ada kala kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap nang punya roh akan merasakan kematian. Nah itu janji Tuhan Bang, karena kullu barataan, kullu nafsin barataan nang punya roh dha'iqatul maut akan merasakan kematian. Jadi para nabi, para wali itu sekedar merasakan aja kayak apa rasanya berpisah roh dari badan. Kayak apa rasanya kematian itu. Mbak sudah dirasakan, bulikakan Tuhan naik pulang. Ya orang wali itu hidup pulang. Apalagi nabi, nya sekadar merasakan aja Bang. Amun kayak kita orang awam nih, dirasakan, tapi nengaran dosa, nama masong kita nih waktu di dunia ini maksiat kita, dosa kita, nama masong kita, lalu kita kada kau kemana-mana, dikubur di bangda pasong, nama masong apa? Dosa. Kemudian orang wali bebas, ya begitu bulik, ada kuitan mahadang, sudah. Jadi nang kuitan aku ada mati dan aku ada mati gitu. Artinya tetap haja ika mengajelon dia aku haja. Jadi sampai sekarang tetap guru di Gampato belajaran kuitan. Kadang samalaman bisa saben, kadang-kadang samalaman atau bisa saben malam di sini. Punya dalam seminggu tuh jelas ada punya sidin, kalau sidin bepadah tuh bisa nang samalaman, 2 malaman, bisa menitir tuh bila ada nang parlo tuh atau ada masalah apa nang perlu arahan daripada guru nang membimbing, perlu apa. Bahkan banyak ilmu-ilmu nang disampaikan oleh kuitan sidin itu nang belum sempat diajarkan waktu hidup tuh. Nah banyak nang dipadahi sudah meninggal tuh. Nang intinya tatap mengaji maksud kok lah. Nangaran kita nang ini nih kada beisi guru nang itu nang ada itu hulo kajoli kena ikam makamnya sampai minta maaf guru lah ulun kada lagi maju depian, kenapa ulun langsung Rasulullah melajari misalnya tak kada kau lagi artinya kebungin mengaji nih karena sudah langsung Nabi nang datang melajari. Ujar aja misalnya tuh dustai ikam jadi aja juga. Nah, jadi orang sekelas ulama-ulama wali kada sekelas Abdul Qadir Jilani tetap belajar masih. Abul Hasan Syadzili tetap belajar. Sayyidi Ahmad Tijani pimpinan tarekat Tijani belajar terus sidin. Tahun orang pian mengaji siapa? Jadi dahulu Jasidin aku belajar kepada si Saman Madani. Jadi pendiri tarekat Tijani itu dulunya murid daripada si Saman Al-Madani. Jadi sagurul udah tua lampayan bahari pengarang apa pendiri tarekat Tijani itu. Jadi sempat belajar kepada si Saman Madani. Lalu begitu artinya sidin masuk khalwat ditamui oleh Nabi.
Lalu Nabi langsung membimbing Sidin. Lalu dilajari Nabi, artinya wiritan itu disebut wiritan tarikat Tijani. Nah, itu. Jadi artinya siapapun orang wali besar sekalipun tetap belajar. Itu maksudnya. Tetap menuntut ilmu dengan makam mereka masing-masing. Lalu kita nang wali kada, alim kada, merasa sudah jadi guru, merasa sudah mengajar, kada mau lagi menuntut ilmu. Bah, ada nilainya apa-apa di sisi Tuhan itu. Tapi ini nang di jauh bang, ini lah, nang di jauh, nang di sini insya Allah kada. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yu'afi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa sholihan wa salam wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jemaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin beserta para santri dan santriwati bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridho-Mu ya Allah kepada guru kami, pengasuh majelis taklim, zikir dan salawat dan pondok pesantren Riyadul Muhibbin. Ya Allah, sehatkanlah guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah ya Allah segala urusan-urusan guru kami, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajat apapun yang dihajatkan guru kami, baik dunia maupun akhirat, juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya witru ya samad ya sanad ya man ilaihi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhal ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrizna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma afta alaina wa bal khair wa bal barakat wa bal ni'mat wa bal rizki wa bal sehat wa bal kuat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim sarat dunya wa saral akhirah
Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.